Miður þá náðust ekki myndir af því marki. Þremur mínútum síðar jafnaði Valur Úlfarsson metin fyrir Víking og þar við sat. Liðin skildu jöfn 1-1. Fimmtu umferðinni líkur á morgun með þremur leikjum verður þeim gerir nánari skil í fótboltaþætti í dagskrárlok annað kvöld. Valur og KR eru efst og jöfn í úrvalsdeild kvenna í knattspyrnu. Fjórir leikir fóru fram í deildinni í gærkvöld.